Сусӑр пулсан та хевтесӗр мар. Сывлӑхӗнчен хавшакрах ҫынсем чун хавалӗпе ыттисенчен самай ҫирӗпрех те пулнине час-часах куратпӑр. Сусӑрсемшӗн пӗрле пуҫтарӑнса пурнӑҫ ҫинчен калаҫни, хуйха-суйха манса малашлӑх пирки ӗмӗтленни питех те пӗлтерӗшлӗ. «Свобода» общество пӗрлешӗвӗ ку енӗпе яланах пулӑшма хатӗр. Пурнӑҫ пӗр тан пымасть. Пурӑна киле шурри те, хури те пулать. Пӗрисем йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе малалла талпӑнаҫҫӗ, теприсем вара айккинелле пӑрӑнаҫҫӗ. Ку тӗлӗшӗнчен сусӑрсене тата та йывӑртарах. Ҫапах та вӗсем пуҫ усмаҫҫӗ, малаллах пурнӑҫӑн такӑр мар ҫулӗпе утаҫҫӗ. Республикӑри «Свобода» общество пӗрлешӗвӗ 3 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Ун ертӳҫи Павел Никитин 9 ҫул каялла аманса утайми пулса ларнӑ. Анчах та ҫирӗп кӑмӑллӑ ҫамрӑк пуҫ усман, пӗр шухӑшлӑ ҫынсене пӗр чӑмӑра пуҫтарса ятарлӑ пӗрлешӳ пуҫарса янӑ. Эпир сусӑрсемпе сывӑ ҫынсем ҫине пайланмастпӑр. Пурте пӗр тан, пурте пӗрле. Ҫакӑн пек тӗлпулусем питӗ кирлӗ. Вӗсенче кӑмӑл-туйӑм ҫӗкленет, малалла пурӑнас килет. Ҫапла пӗр-пӗринпе тӗл пулса халӗ вӗсем уявсем ирттереҫҫӗ, спорт ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнса ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах пӗр-пӗринпе калаҫса чуна уҫаҫҫӗ. Сусӑрсене халалланӑ уява Ольга Пасеева Йошкар-Ола хулинчен килсе ҫитнӗ. Пике утайманнинчен, куҫ курманнинчен вӑтанмалла мар тет. Чунсӑр пулни ҫеҫ ҫынна сӗмсӗрлетнине аса илтерет. Вот бы взять и стать везучей, чтобы все как у людей, чтоб тепло, мороз трескучий, чтобы лето без дождей. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Арена Гавелян.